pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Adi hi Ate Daisy Lalosa Bilizar, iyo ka-partner ngada hiton ka-alas 6 yana nga kulop. Kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton saka maghapon? I know ngatanan kita kinalasan, ngatanan kita kinulbano, dara hiton nga linog kanina haton mga alas 2 han kulop. Ubos talaga kita, ano, pinangalasan. Pero iton aton una, ano, nga nahingad han aton hunahuna, amo iton pagpasalamat han Makagarahum nga Dios, ano, nga waray gud dagko nga danyos nga nahipatik, ano, waray mga nagkahihibang dida hini nga pagbantad. 6.1 magnitude kaya adto nga linog, ano. Ngatanan kita pinangulba, ngatanan kita pinankalasan. Oo, ngan syempre, yana naman nga mga oras nakita na kita hadton mga danyos. Basta hiton aton mga namomonitor naman, ano, nakikita mga post dida hiton social media. Pero so far, waray gud gidagko, eh. No? Sige, so padayon kita ha aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Magandang afternoon. I hope yana nga mga oras bakante kamo. Oo, paki-ballroom. Usa nga paagi hin pagpasalamat, ano? Ma-spare kita hadton kadelikaduhan. Hala, aadi naman, ano, this early. Aton ginkikitaan kon gaano kadako adton damages. Ha Department of Education, iginpatapod waray nahibang mga structures ngan sugad man mga kabataan, no? Han Department of Education Eastern Samar Division, sumala-pa kan Sir Abner Aclao. Iton aton information officer, ano? Tapos yun, waray man mga pasok. Hi kami, nagkaada la kami, ano, kailangan kasi namon pumasok para hiton impormasyon daman. Bisan kon ginsuspender na adton trabaho han yana nga kulop, ano, ni Governor RV Evardone, dara hiton naman nga linog, kasi ginbabanabana nga iton ba nga bangin magkamay-ada pa mga aftershock, sugad han abiso daman, ano, pahimatngon hadton Philippine Volcanology and Seismology. Actually, Katapos han kuan, katapos hadton linog, maaram ba kamo nga kagidadamoay hadton mga aftershocks? Dida dapit ha San Julian nga area, kakilawan ko didi ha. Tinuod gud man daman. Nga may-ada mga nanhipatik nga mga aftershock pagkatapos han linog kanina nga makusog, ano, adton pinakaurhi nga aftershock, alas 2:49, 1.6 ang magnitude. Uy, magsunod la, dida naman han alas 2:48, 1.8. Nagsunod-sunod talaga. Mga 1.6 daman han alas 2:43. So, alas 2:09 han tumama iton nga, okay, magnitude 6. Ginkuan ini hiya, gin-correct, ano ngahaw hadton PHIVOLCS. Kay kanina, adton ira pinakasyahan, ano nga iginpagawa, 6.1 magnitude. Dida hadton ira earthquake information number 1. Pero nagpagawa sira hin earthquake information number 2. Nga nagsisiring nga adto nga linog 6 magnitude. May-ada kahiladmon nga nasiring nga 10 kilometers adton kahilarom. Aadi man, 56 kilometers. Hala, kulawan ta adton ira pinakasyahan. Kadamo hin linog dinhi ha aton. An mga aftershock ini hiya. Anay daw, mahinay man iton akon internet didi, bangin diri ini asya nga nasagap. Bangin diri kanan istasyon aton akon nasagap, bangin didi aton kanan DICT nga medyo hiro-hirayo na. So, adi, igin-check ko gihapon kay nasulod naman ini didi. Okay, so aadi gin-check ko pa, ano, didi hiton kanan PHIVOLCS. Aton ira information number 1. Bahin hadto nga linog. May-ada, an pinakakuan dida, aton pinakamakusog nga aftershock, 3.2 magnitude. Dida la gihapon ha San Julian. Adton, oo. Hala, 6.1, aton ira information number 1. Tapos naman, nasiring aton kahiladmon, 3 kilometers, ano, pero ira naman ini gin-correct, ano, dida na aton ira information number 2, aadi na sobra 30 kilometers aton hirayo, aton kahilarom. Pero bisa pa, ano, makusog. Kasi kon hibabaw, asya iton nga gibabay-ugi. Nakusog iton linog, ano. Pero kon naadto ha ubos, iton tensyon ba, diri sugad hin kadako, ano, iton pagbantad kay aadto man gud ha ubos, no? Pero kon aanhit igbaw, madali hiya maalog, ano. Sige, aton kanan kanina, 6.1 magnitude nga linog. Aton pinakasyahan ini ha, earthquake information number 1. Tapos aton iya kahiladmon naman, 3 kilometers. Pero dida hiya han tuna. Ano, diri offshore. An delikado kasi hini kon didi hiton kuan talaga, didi hiton katubigan nga magreresulta hin simbakula, ano ini nga mga tsunami. So, anya adi, didi man hiton tuna. Pero harani da man hiya hiton dagat. Haros almost, oo. So, gin-correct didi haton information number 2. Asya na ini iton gi-eksaktohi. 6 magnitude nga linog. An iya kahiladmon, gihalarom man ngani. 56 kilometers. Adton origin ba hadton iya linog. Pero kagikusog la gihapon, ano? Okay, ngan adton maupay naman didi nga balita kay aton Civil Aviation Authority of the Philippines, may nagsiring nga waray damage hadton mga pasilidad, hadton mga airport, dinhi naman ha Eastern Visayas, upod na didi Eastern Samar. Di ba, may-ada man kita airport, iton Borongan Airport. So, lakip dida adton airport hiton Calbayog, Borongan, Catbalogan, Hilongos, Catarman, Guiuan, ngan hin Ormoc. Pero iton Borongan Airport, may-ada nira power outage. Di ba, hi kita da man, naparong da man anay temporarily adton kuan, adton kuryente, ano, right after hadton linog. Tapos, pira na adto, 30 minutes or haros 1 hour, ano, antes mahibalik. So, yada, mga danyos iton dida iton ha San Julian, ano, adton epicenter han linog. Yada naman ngani, may-ada abiso aton San Julian LGU, ano, nga diri anay hira magpapaawas hadton tubig para hadton mga concessionaires dida San Julian, ano, water concessionaires. May-ada abiso tikang hadton San Julian LGU. Anay daw, kay ano waray ko didi ma-share. May-ada adto iginpagawas, ano nga, kasi nalubog daw adton iyo surok han tubig dida. I hope nga daya na, nagin okay na. Yada naman iton ira iton singbahan dida San Julian. Baa kadelikado, ano? Kasi iton hiya nga mga singbahan, giglulumain naman daman talaga iton. Ano, sana magkamay-ada liwat iton assessment, ano? Para masiguro nga safe ngatanan. So, yada, ngatanan iton hiya dida ha San Julian. Ano daw, lala, istorya daman kamo iton aton viewers, listeners sa kahanginan. Sumati daman niyo kami aton iyo eksperyensya. Basta hi ako, kahuman hadton linog, ano, amo in ginawas talaga ka balay. Ay, di ba siya man iton, just in case, kun ano. Kailangan na adi kita hiton gawas naman hiton balay, kay bangin daman may-ada pa dagko nga mga aftershocks. So, di ba, nasuspend naman an klase. Dida iton ha San Julian, an adi naman nga may-ada crucifix, didto iton ha Bulo, San Eduardo, Oras, ano, adton ira didto chapel, oo. Parish, parokya, no? Nga adton ira crucifix tinata, tapos na kuan, yada man, yada. O, nautod. Adton na imahe ni Papa Jesus, ano, nahulog, tapos nautod, adton iya naman kamot, nahibilin, biniyaw, adton kamot, butkon. Dida hiton nga crucifix, di ba? Iton dako ngani nga crucifix, nga yada hiton altar, ano, hiton singbahan. So, nahulog an imahe, daman nautod. Dara hadton kusog hadton linog. Pero iton aton la, no, kun may-ada naton iginpapasalamat ha pagkayana, ini in dara kay waray dako nga danyos. Although padayon pa iton assessment hiton aton naman mga hintutungdan nga mga ahensya hiton gobyerno, ano, panginano. And parang may-ada daman abiso tikang ha Department of Public Works and Highways. Hala, didi haton kanan DPWH, may-ada iginpagawas yana adton Department of Public Works and Highways report. Kay syempre, hira man ini iton in charge, ano, hiton mga kalsada, hiton mga structures. Kun Kon ano adton ira mga inisyal. O, tanan man kuno mga passable. Hala, tanan ba mga passable? Hilawan ta na la dida. So far nga tanan nga mga kalsada ha ilarom hiton District Engineering Office hiton DPWH hit Eastern Samar nga tanan nga kakalsadahan amo in passable. Ano? Sumala hadton ira ginpagawas nga report. No, kay syempre, iton aton man daman karuyag hisabutan, iton aton mga panguna nga kalsada. Waray ba kuan? Waray ba mga obstruction? Magdediro-diretso ba iton mga biyahe? Alright, so kadiyon ta na iton mga kapartner yana nga oras, Vivian Hesiti Alima, good afternoon, Ate Maria Daisy Amor, shout out hiton akon anak hi Princess, ngan hi Catriona, dida ha Bukid, Barangay 2, Balangkayan. God bless us all. Keep safe, everyone. Hain ka man yana, Vivian? Okay. Adi naman hi Jennifer. Hello, Ate Lindol sa Eastern Samar. Stay calm. Stay strong. Ate Eufrosina Nicart is also watching. Magandang afternoon, ate. Thank you for joining. So far, ano, amo ini aton mga impormasyon nga aton nakuha yana nga oras. Basta, ha kuan, ha parte haton mga airport, waray danyos, waray naapektuhan nga damage ngada haton mga pasilidad. Tapos nagpapabilin nga operational, abot nga hadton 6 magnitude nga linog nga nakabantad. Ano, haros kaya bug-os nga Eastern Visayas, ano, an inabat hadto nga linog. Siyempre, dinhi ha aton adton pinakamakusog, dara kay harani man kita dida San Julian, pira la iton hiya ka kilometro, di ba? So, so far, basar hadton assessment, ano, han Civil Aviation Authority, Calbayog, Borongan, Catbalogan, Hilongos, Catarman, Guiuan, and Ormoc. Okay aton mga airport. Ngan yun, mga estudyante, kawani han DepEd Eastern Samar, talwas han linog. Pero adton trabaho ngan klase ginsuspender. May-ada pa ba nagklaklase yana ha DepEd, Sir Abner? Adton mga nagsa-summer. Okay. So, safe kuno, asya ini adton diretso liwat igin-report ha aton ni Sir Abner Aclao. Pagkatapos naman hadton linog, pagkatapos makontak adton nga tanan nga mga contact persons, mga DRRMOs, han tagsa-tagsa nga mga eskwelahan. An kuan naman, ay, okay, Maydolong ngay-an adto, sorry. Okay, Maydolong, LGU Maydolong, nabuyong pag-akhin nga linog. Adton supply hiton Maydolong, Maydolong. Erase, erase, erase. An akon kanina siring, ano, in San Julian, no. Oh, adton disrupted adton serbisyo han tubig dida ha Maydolong. Ano, temporaryo anay nga ginparong katapos hadton linog. Kay nasiring an Municipal Engineering Office, kinahanglan parungon anay adton daloy hadton tubig kay nalubog an tubig. So, naaro hin pag-intindi ngada hiton publiko. No? Pero ginlalaoman nga diri naman mag-iiha mahibabalik ha normal adton serbisyo hiton tubig. Nalubog la, no? Di ba to makakalubog nga makusog man adto, ano, may-ada ngani mga tindahan nga talaga nagkahuhulog adton mga tinda, dida naman ha Taft, no? Sumala pa hini adton post naman ni Denmark Quinto, no? An ira mga tinda dida ha ira balay nagkahuglog, mga delata, may-ada mga tuyo, no? Mga botelya dida. As in, nagkahulog talaga adton mga noodles nga mga tinda. Nagkahulog. Bisan pa ngani ha DepEd Eastern Samar Division, nakadto kasi Sir Abner Aclao. Adton ira dida, may-ada nagkahulog nga tiles, Sir Abner. Dida hadton Division Office Building. No, may-ada dida niya nakuha nga napicturan. tiles nga nahulog, maupay na la waray naigo. Kasi dida hiton prente hiton division office, ano, dida hiton ira prente. May-ada hiton dida mga tiles. So, may-ada ata nahulog, no? So, at least waray nahibang. O, sige, ano man, hikamo dida. Ano ton iyo istorya hi unong hiton linog, sumati daw daman kami didi. No, para at least aramdaman namon iton iyo sitwasyon dida. Di ngani adton iyo kuan. Adton iyo eksperyensya. Hin-o ton mag-experience, basta hi ako, kinalasan talaga duman aka. Kusog kaya adto, adton pinakamakusog ini nga linog, ano, han yana nga tuig. Bisan pa kon ikukumpara hiton the past year, ano, hala, mapakiana daman kita hiton Eastern Samar State University, ano. Kasi hira daman adton pinaka naapektuhan, di ba, hani nga di man ngani adto dinhi an sentro hadton linog, ta kay yana ada daman na lininog hin makusog, ano daw la iton mga structures na naman yana hiton Eastern Samar State University, samtang sige pa iton ira paningkamot nga magkababalyoan adton mga diri na pwede okuparan nga mga school building, no? And Roselyn Mosinde, where are you, Roselyn? Nasiring hiya, "Hello, ate, magandang afternoon." Yes, magandang afternoon. And we are thankful, ano? Okay, bisan pa ha Dolores, ano, nagbilin hin danyos adton linog. Didto han ira fish port, may-ada nagkalulukba nga mga palitada ngan rubble dara hadton kusog hadton pagbay-og. Ano? Tapos didto daman kuno ha Hilib, okay. Ha impormasyon tikang ini hiton Dolores Municipal Information Office nga aton la nakuha, posted 6 minutes ago. Ha ira impormasyon, didto naman ha Hilabaan, may-ada usa nga bata nga nasamaran katapos matumbahan hin santo. Ano, igintabok ini nga bata ha bungto basi matagan hin angay nga medikal nga atensyon. So, adton LGU daman hiton Dolores, I guess nga tanan hiton mga local government unit, padayon hiton gindudumara nga assessment, ano? Hiton mga structures, kabutang. Hala! Oo, ya, adi nga bata, nasamaran an ulo. Tapos igintabok na la ngada han, O, para naman hiton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, ano, may-ada na nira situational report number 1, iginpagawas han yana nga alas 4, pero posted haros yana la nga oras. Hala, kulawan ko didi kon may-ada damage. Tectonic an origin hadto nga linog, tapos magnitude 6, waray nahiplatik nga landslide, wara liwat flooding, waray nahibang nga kalsada nga hin tulay, wara liwat nahibang nga balay, ano, damages sa agriculture, ongoing iton assessment, casualty waray, wara liwat nawawara. Tapos injury may-ada kuno, usa, tikang ha Barangay Santa Fe, kasamang UFEM. Aadto, kay ano daw la, pero for confirmation, for verification pa kuno ini. So, total affected population none, water level normal, electric power na-interrupt, ano, Pero waray naman pag-iha, amon nahibalik gihapon kasi parang SOP daman iton ha ira, no? Nga kailangan diretso daman parungon para waray daman magkahihibang. Just in case may-ada mga manhirig, magkatutumba nga mga poste. Simba ko la, ano? So, adton kuan naman, adton action taken. Okay. So, adton action taken so far, hadton city government hiton Borongan, in-inventory hadton mga preposition nga pagkaon nga non-food items, tapos gin-activate. So, activated, ano, ngada yana iton Emergency Operations Center. Naka-preposition daman iton rescue equipment ngan iba pa nga DRRM asset. Tapos gin-activate iton kanan search and rescue cluster and clearing operation cluster, pati na adton food and non-food items cluster. Naka-preposition liwat iton fuel para iton DRR vehicle ngan iba pa nga mga behikulo nga pwede gamiton. Tapos padayon iton monitoring dida hiton mga barangay, labi na aton mga coastal barangays. Tapos padayon iton pagpahamtang hiton mga update, advisory ngada hiton mga coastal barangay o ini nga mga barangay nga yaada hiton ligid hiton mga baybayon. So, ginpahitaas tikang ha white ngadi ha blue alert status iton Emergency Operations Center dara hini nga linog, ano? So, malapay ini hadton report ni Engineer Jaime Voces, iton CDRRM officer. So, padayon hira, activated hira, no? Monitoring hiton sitwasyon. So, amo iton aton sitwasyon. Kasi, syempre, haros ngatanan kita, di ba? Karuyag ta nga mahibaro iton sitwasyon hiton bug-os nga probinsya hit yana nga mga oras. An aton gusto mahibaroan kon may-ada ba talaga mga dagko nga mga danyos, ano? Mga propiedad, mga buildings, and so far, nagpapasalamat kita hiton, ano, nga waray dako nga damage. Although, nasiring ha Santa Fe for verification nga may-ada nasamad. Tapos naman, didto naman ha island, ano, hilabaan na dadto, dida naman ha Dolores, may-ada naman bata nga nasamad, nasamad adton ulo, ha, basta kaulangan pa naman hiya tahion, nahulugan kuno hin santo, ano. Yun. So, gindara naman hin, iginkanhi naman hadton poblasyon para dad-on naman ngadto ha hospital. Okay. Andag Marlon, upay nga kulop, ate, watching from Paco, Manila. Maaram ako, Marlon. Gusto naman nimo hiton update, ano, and we are thankful. Sobra iton pagpasalamat ngada hiton makagaraham nga Dios nga diri dako adton danyos sadi nga linog nga nakaigo hadton aton probinsya, diin sentro han linog dida naman ha San Julian. No? Ate Rina Tabianan Ugardo, gandang afternoon, ate, kumusta? Pa-shout out ngadi ha Barangay Hibacong, Ugardo family. Ay, marisyo iton hiya dida. Dirisyohi na iton Hibacong, ano, dara hiton gindudurumog nga Hibacong Sea of Clouds and Nature Park. Ma'am Edna Hiroy Baldago, hello, Uday, Maria Daisy Amor, kumusta? Okay la kami didi. I hope sugad man gihapon kamo dida, Ma'am Edna. Dida ha Oras. Dida ha Cadian, ada ka na? Oo. Oo, basta siguro ngatanan man kita, ano, pinankalasan hadto nga linog. Pero it aton na la pagpasalamat. Nga haros safe kita ngatanan. Ate Rina, shout out gihapon hiton akon mahusay nga inay, Inay Lorita Ugardo Badanoy. Frederick Balbabuco, maupay nga tikagab-i, ma'am, watching from Taguig City. Frederick Balbabuco kasi is watching naman right now. Okay. So, So, I know, kay hit ha pagkayana, no, dara hiton technology, dara hiton social media, gidadalii naman iton impormasyon magsarang. Actually, hikami didi, ano, didi ha Borongan, para hiton Radyo Pilipinas, after naman hadton linog, dara kay napaarong man daman adton kuryente, no? So, waray daman kami maka-broadcast kun ano adton mga latest nga impormasyon nga amon nasasagap. So, tapos pag brownout daman, makuri daman kita maka-access hadton internet. Kay bisan ako, waray na ako makaka-access kay mahinay man daman adton data, no? Kay, syempre, an una nga panginano, hain an lokasyon hadton linog. Tapos, kun hain ba iton hiya, kun aadi ha tuna, kun aadi ha dagat, kasi kun aadi ha dagat, kaulangan tipakadi kita hiton bukid iton aton dalagan. Di ba, siya iton it angay daman naton na pagmalakahibaroan dayon kun may-ada linog. Hain ba adton linog? So, kun adton na makusog iton, tapos didi hiton dagat, kinahanglan talaga iton aadi hiton mga coastal areas, labi na hiton ligid talaga hiton mga kabaybayunan. Matipakadi, maatras talaga kamo, ano, just in case may humitaas iton tubig dagat dara hiton kuan, dara hit linog. Mga importante iton nga bagay nga kinahanglan buhaton. Joe Cantos, I know damo iton mga nagpapamulat, ano, hin mga impormasyon kasumpay hini nga linog. So, mga additional information la adton aton magin papahat ha iyo yana. Ate Merna Amboy Manggupit, ato ha Hong Kong, maaram ako nabaraka ka didi. So far, labi na adton iyo dida lugar. San Isidro, San Julian. Tapos sentro pa gud han linog, adton San Julian, di ba? Pero so far, gutiay la adton damage. Pero kaulangan kun mga structure, ano, kaulangan magkamay-ada talaga hin assessment iton mga otoridad para masiguro nga iton nga structure o iton nga building, for example, in safe pa talaga hiya nga gamiton. Alpha Galope Loste, good afternoon. Thank you gihapon for joining. Roy Landezeras Binablo. Binablo, magandang afternoon. Hain daw la ini hira. Andag Marlon, Alvin Estel Adora, thank you for joining. Dominga Querante, maupay nga kulop. Delphin Guillero Jr., thank you for joining. Jolina Costuna, magandang afternoon gihapon an Ate Rina Tabianan. Ugardo, maupay nga kulop. Thank you for the hearts iton nga mga nagpapalupad. Dominga Querante, nasiring nga maupay nga tikagab-i, watching from Quezon City. Hinay kita ngatanan and always pray. Oo, ha ngatanan kita hiton nga oras, ano, nag-aampo, diri la habot nga hiton mga kalamidad. Dapat hit ngatanan nga oras may-ada kita grateful heart, ano? Okay, so nagkikita pa gihapon ako didi hin mga updates kon may-ada para naton mai-share ngada hiton aton mga namamati hiton aton naman program. Basta, sugad ngani hini nga may-ada linog, kaulangan nga maghirot, ano. Kaulangan magin ikmat kita hiton. So, for example, iton local government unit hiton San Julian nga nakada ha ira an sentro han linog, ano, didto nira pag-aghat hiton mga residente nga magpabilin nga alerto ngan andam para hiton posible nga mga aftershocks. Diri la hira ha, iton bug-os nga Eastern Samar, ngan ngatanan nga nabantad, dapat magbantay talaga kita, no? So, kinuan talaga daman, ha Tacloban, inabat daman talaga adton linog. Okay. Ano ini? Uy, bisan ngani didto ha Tacloban, ano, pati may-ada ni grocery store didto nga nagkalat gad an mga paninda dara hadton linog. Tapos adton mga customer nagpanic, pero waray nahisumat nga nahibang da man. Grabe da man na di. Ay, parang aram ko na ini kon diin ini. Nga usa nga grocery store ha Tacloban. Basta iton pinakagidadamo iton mga de lata. Asya iton adton mga nakada na hadton salog. No? Tapos, adi naman. Ay, adin emergency power shutdown. Tikang naman ha bungto iton sulat ngadto ha Jipapad ngan sugad man ha Maslog. Posted ini hiton isa Melco North Area Office, ano? Yana nga alas 5:30. So, parang nayay-an ini hira yana didto ngada hiton ka alas 6:30 yana nga gab-i. Kay may-ada kaulangan pag-upayon, replacement hin nahibang nga transformer breather, hotspot correction ngan inspection hiton 69 kV ngan 13.2 kV substation equipment. Tikang iton apektado nga mga lugar, Sulat ngadto ha Jipapad ngadto ha Maslog. So, I don't know kon may-ada hini koneksyon hadto nahitabo nga linog, basta nagkakamay-ada hin inspection. Siguro pag kuan da man ini hiton ira da man mga linya, no? So, 6:30, diri na maiha, no? So, bisan ngay-an da man didto ha Samar, adton ira Samar State University, gin-suspend da man adton ira klase. Ay, di na nga kita maaram, mga kasangkayan, yana ngay-an Anti-Bullying Day. Alright, may-ada na la kita 8 minutos ugsa mag-alas 6 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Bukod ha akon edad, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay. Arog na ak niyan, mga anak ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ak igkaalo. Ayaw ak pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Ginilog na la, kabiduan, sakit sa akon dughan. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos. Ha aton pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Siyempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat ha iyo pakig-usama, maupay nga kulop, and God bless everyone. Damo nga salamat, Lord. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Mga estudyante kawani han DepEd Eastern Samar talwas ha linog, trabaho ug klase suspindido. Ginkumpirmar han Schools Division Office han Eastern Samar nga waray anuman nga maraot nga nahitabo ha mga estudyante ngan empleyado han departamento katapos han magnitude 6 nga linog nga binay-og ha probinsya yana nga Lunes han kulop. Sumala hadton situational report nga iginpagawas ni Mr. Abner Aclao, Information Officer han SDO Eastern Samar, kanina han alas 3:21, waray nasamaran talwas ngan waray nahi-report nga nasamaran ha mga personnel ngan mga estudyante ha ilarom han division. Padayon yana aton ginbubuhat nga rapid assessment of damages han mga DRRM teams ha mga edipisyo, classroom, ngan iba pa nga pasilidad han mga eskwelahan, agod masiguro kon talwas pa ini gamiton. Ha pagtagakuryente naman, nahibalik aton supply han kuryente ha mga lugar nga nagka-brownout dara hadton pagbay-og han tuna. Ngan ginsuspender adton trabaho ngan klase ha bug-os nga probinsya, agod masiguro adton seguridad han ngatanan, labi na kay an posible pa nga mga aftershocks. Nagpapabilin nga alerto iton Schools Division Office hiton Eastern Samar nga naghuhulat pa hadton dugang nga impormasyon tikang hiton mga field officers para hin pinal nga report han danyos. Kasumpay hini, ginpapahinumdom an ngatanan nga magpabilin nga mabinantayanon, alerto, ngan makipagsumpayan ha tagsa-tagsa nga disaster offices kon may-ada emerhensya. Ngan samtang ha lain naman nga balita, pamunuan han Eastern Samar State University igindasig adton paghadi ha board examinations ngan pagkab-ot han world-class standards. Aadi an detalye han report. Utro nga ginpamatud-an han Eastern Samar State University kon ESSU an ira hinmumutangan nga Center of Excellence katapos maghakot hin pagkilala ngan dominaran an pira nga naglabay nga licensure examination. Ha pakipaghimangraw han Radyo Pilipinas Borongan kanda ESSU President Dr. Andres Pagatpatan Jr. ngan Dr. Vicente Agda Jr., Vice President for Academic Affairs, puno hin kalipay nga ira igindasig nga an unibersidad an igindeklarar nga rank number 1 top performing school ha bug-os nga Pilipinas para han April 2026 midwifery licensure examination katapos makakuha hin 100% passing rate. Mas nagin makasaysayan an nasabi nga kadarag-an tungod han hiupod ha top 10 ni Miss Griselda Cuno nga nakakuha hin 92.2% nga rating. Wara liwat paurhi an College of Nursing nga nakakuha hin ikasiyam nga sunod-sunod nga 100% passing rate, diin nahiapin naman ha top 9 hi Miss Noemi Corrado. Gawas han medical courses, iginbida gihapon han presidente an kamakarit han ISU ha iba pa nga board exam. Ha licensure examination for teachers, upat nga graduates an nahiapi ha top 10. Ha social work, nakuha an 100% nga passing rate. Ha College of Law, 14 an pinakaurhi nga nakapasar han bar exam, ngan ha College of Electrical Engineering, 21 an bag-o nga nanmasar han board. Ini in wara magic nga formula, bunga ini han determinasyon han mga estudyante, kalidad han panutdoan, ngan suporta han gobyerno ha unibersidad, siring ni Pagatpatan. Iginpahayag pa han presidente nga ini nga mga kalampusan in diri tsamba, kundi resulta han madigon nga quality assurance. Yana an Eastern Samar State University in aada na ha Level 3 SUC leveling, ISO accredited, ngan nagkapot han prestihiyoso nga Philippine Quality Award kon PQA tikang ha Department of Trade and Industry. Ha international nga aspeto, kaupod na an Eastern Samar State University ha QS kon Quacquarelli Symonds World Ranking ngan World University Ranking and Innovation. Di pa la maiha, ginbisita liwat an unibersidad hin mga tinaglawas tikang ha Embassy of Denmark. Ini in para han on-the-job training program ha Europe han mga estudyante han College of Agriculture. Samtang upat nga estudyante han Hospitality Management an nagkabalik pa la tikang han training ha Bangkok, Thailand. Bisan pa butnga han kalamidad sugad han linog nga nakaruba hin mga classroom ngan an epekto han krisis ha ekonomiya, nagpabilin nga marig-on an Eastonians. Sumala kan Doktor Pagatpatan, an mga kakurian in nagin instrumento para mas magin resilient an mga estudyante han Eastern Samar State University. Kasumpay hini, iginpapatapod han pamunuan han unibersidad nga padayon an ira pagpatuman hin mga inobasyon ngan estratehiya para siguruon nga an unibersidad in magpapabilin nga sentro han kinaadman ngan karadtuan han mga nangangarap. Ini nga mga kadaugan in nagsiserbi nga marig-on nga pundasyon ha pagpanday hin mga graduar nga globally competitive nga andam ha mga ayat han panahon ngan magigin instrumento han padayon nga pag-uswag han probinsya han Eastern Samar ngan han bug-os nga nasod. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.